ended up being the Boneiro, Nicky Boco. Manasi na Aruba. Full mi familia di Colombia though, so yeah, that's my background. Y mi te vivo na Groningen. Manasi na San Martin, pero ma vivo inter mi vida na Corsao. Ma being for the Boneiro, Nicky Boco City. Mi te di Aruba, mi te di 2017 mi te. I have no idea how math works, pero I think 5 years now, almost. Mi te cansando di Holanda. Mi te cansando. Ja, gewoon. Ik neem sowieso een aantal hobby, maar het is direct. Een aantal moesten socialiseren hobby. Involve bij hobby, denk ik. Want ja, naar Corsao. Want dan is het fácil. Ik maak aan mijn aantal basta. Een aantal vriendelijk, de een manier. Een aantal tamme ignorante. Maar een aantal ignorante, in het sentido dat ik sana, não conhece mais de antias, nem de antiano. Que a imagem que eu entendo de antiano tá, é uma imagem estereotípica. Gente ouro, rasta, juni. Agora eu chego, eu vou uma MBO school, então meu tata é o único buitenlander, vamos dizer, em Enang. É um pouco estranho, porque literalmente eu penso que é uma experiência mais open, mas meu tata agora na minha classe, literalmente, uma gente não está sendo bem em mim, não está interagindo com mim, a minha mestra, like, yeah, sowieso, eu tenho ansiedade, mas eu tenho que socializar com a minha classe. Mas minha abis está rolando para mim com uma bíblia aqui, duas viajas, então cada viaja, like, of course, living here is different than being here on vacation. And though I knew that, I kept that in mind. Eu lo di Holanda, but assim mane um mestre gerko, das ja mane pupu. Ma llego Holanda, después uno no después me jugó un comienzo school, comienzo trabajo, everything. So it was just like all in one shot. Mi tocara, mi da trabajo de un cocina, and though a mi tata es único buitenlander y único, like, ya nací como mujer en el ambiente, entonces da hobby diferente. And though me se ocupar de gente que nanga visa, no da hobby mane, sa gente di antiana, nana, pero no, abu no, abu ta bom, but okay, Holanda está bom, of mane, conan así na. Barriere con un sturting, no te maca uit con bom, but a papier, e idioma, de un banda. Tem hopi nuance que botem cozinha, então de outra banda, se botem outro domínio, mas nem uma cama, não balotável, que é mesmo. Sei também de algo que botem face. O que choque me, então como eu comecei a come to terms with, eu disse que, like, we're so independent here. On the islands, we're sheltered as fuck. Nós estamos echt mané, my parents, mané, you don't need to get a job. Like, you're gonna work the rest of your life. Just, like, enjoy your like, youth as you can, yeah. Even though, like, they never let me go outside. So I'm like, what the fuck do you want me to do then? Because, like, on the other hand, on the other hand, they're just like, I'm scared to give you your freedom, so don't fucking go anywhere. Now, shout out, mom. Love you. Nandata hasi tambe mane hopi jokes. Mane racista, sexista, ture konang ei. Papi kung accent, antiano. Or, das mane ho, like, what? Like, what are you doing? Like, do normal, please. Same mane kung frio, hende porta mane na Aruba y Colombia, di una mi familia ta, hende to hopi sociable, hopi mane friendly, kung mane, mahasi kuminda, kung llega come. Nanto hopi direct as in blunt, nanto hong say what's on your mind. Of si na mester di algo, nanto hong bisa. Si na gusta algo, nanto hong bisa, direct de mojara. Então é rude, mas com já algo que me está com acostumado com ele me quer. É holandês 24/7, mentalidade na mente outro. Então depois já dori a gente com chiqui botar para a gente também. Quando sai lunch tá pang, um snitch pang, plaque queixo, fora o cucucu não tá comer. Me te quiere dor di e amistad nan kuma conoce a que nan tambe ayudami surpasa ese so, mi amistad nan dame ta sowieso nan ta bata na nan sina korsa pero na bi bante na bida na ulan nan to na comienzo sowieso eta ta hopi muy lok pa mi mi ta kara mane mi ta baikas ho mane ek yora mi ta mi so dus mi ta ek mane wow I'm really now full of your country alone living here having to deal with these new people this new culture and like it was just mostly more emotional at first. Like, I'm gonna go home, off mika my bag, mika ta kinang. But obviously, like, you know, you have to keep going. And the mika base, mi data ko, tinehin ka mane. You can do this, like, it's not that bad. Si otro hindi di abese ita mi ta kinang, and tota, like, successful, like, you can do it too, like, it's okay. Wa, mi tapa ta bin vacancy, dolgo mi ruma bin prome kumi, mi tapa ta bin vacancy, ke me ho piko, sin ya, bata kustuma kune, ripun style. E cambio bin mi ta kiere, hon di realizing, fuck it. So, e man, ken botan yun, un poquito fe bo. É boa identidade, tá boa identidade, tá com confortável, botar assim de bom mês com bom mês. Ah,
Mas eu quero não, eu quero não te cambiar, me a mim não te senti. Mim mesmo já ofendi, senão te querer me dar de um outro caminho, né?